Ndilacoka gwitu o liu ngomi cia kũngũ nĩ ciandeka ngomisia ngola kuo zimenikataa masaibu kila siku kande wako lokwo nalundi Machakos na ngusoka magulu amutaniona hii nyumba mtaiona pa wathiatia ule kingati angola kwanja ajira atiriri kwibila woneka kumbe ne thimbo twathie twakola ai mundu ekwendaga kutiolwa mikolofia makondo makondo ni mamerete ku kuri gwitongora kuo na mena thiguri njega leo twathie tuolania ai nwe kwamba nwe kwamba iguru mute iguru na ngithi monganie matuo ma client ugire gutire kuringithia enda tuole mwe tukikanagiria mundu akanyita kari adiriria kaneya sasa simi nikapenda yu haya nikaluza ya kwanza ya pili tuona ndoko ikala muno kaigati okana ndia twethe kiondo watu waikia asa tugwetha ciondo igiri tucuri haha ngingo-ini twambatana ciiguru tugatua tugikawathia waihuria kiondo gacuka konoria ni ndona ni india twalelwo ciondo twambata yulu mwena wakwa ndaneo kiondo nyaundu ida nyamekwa ni nyaundu kinene mai kubwa twa kayulai Dela kengati anyitele evenga zetu tume tukonorie tukendie twana kenda nikilitu na ndemo litu mukolofia kwa nguilema tena natiau tali angoile ala toko tuaga ana kiko kya ng'ombe nguile gisolo ine ena imagine kisolo kinginyile ngingo kisolo kinginya ngingo kumwabata kuna ng'ombe nyingi mdoso kanifika hapa hivi kwa zingo na makolofia manalusa mara inanivuluta na huko chini najua si kama vulota kenji kolokiana ko ule lite kisolo Selina ai dale mutwe Selina ai ni ng'ombe ya muthuri ucio ndike solo ine athuma ndatwalo kaos makolofia makamela au nami ande matile na kukisolo ile ya kiondo na kiondo makamela ma ingati no kutheka ta thimbo shesheni hakuwe nawe.